15 pasal 7 tahun 2018 tentang pengadaan barang ini ya. Terbuat dari bahan karton yang kedap air. Kedap air. Surat edaran sudah kan? Surat edarannya nomor 999. Bahan ini namanya duplex. Ketebalannya minimal 0,6 mm. Coba tulis kardus meneh ya. Duplex. Masih tiba dulu Mas. Ya, cukup. Wes. Belum. Belum udah ngadeg saiki. Main-main iki. Berarti Oke ya. Tapi yang dibebani nanti kan yang tengah, Pak. Bukan yang pinggir. Ya nek tengah. Kalau tengah tetep kuat. Ning Pak percaya saran sire nih. lagi Pak. Tidak kerasane. Ini aku orang kanan ada.